Ishi khuminao rāda khalei paili rimeithuida tuikhur akha khani hānghaoga. Reverend Doctor Solomon Rongpi, you have to kindly bear with me as I will be speaking in Tangkhul. We pray that you will have a blessed time here, as I'm sure we will also have a blessed time together with you, especially as you bring the Word of God to us in the next coming days. Rimeithuida Varivarāli masotmida lei, ithum saikorali hikathā phākhamatai atam khamiwui vang. Halang Baptist Church na ili hokhamiwui vang ningshilāk haira. Pastor li, Centenary wui committee, kala kathānabing nathum saikorali ili hokhamiwui vang ningshilāk haira kaji hāngngaiya. Nashiwui Pastor Reverend Ephraim Saiza, iniva Bangalore wui eina theingaroklaga rākahaina. Bible tamkaphok atam tharan chili ngasolaga aja rāshungda ministry li zangrumda khaleina. Chieina Ojā Ephraim Saiza, napreiva shimkhurlila ningshilāk haira kaji hi hāngngaida lei. Tangkhul Baptist Church Imphal wui eina nathum saikorali seihā kala salam mida lei. Tangkhul Baptist Church Imphal hi shitkasang saikorabingwui vang church na kaji hi mamalailu. Tangkhulnaobingwui vang mang maningmana da ina kahāng hili manguimara, TBCI hi. Khiwui vangla jiakha TBCI li Imphal wui chili rākāda khalei mibing hi Tangkhulnao mang maningla iramnao makhaning mi kachungkhala rākāda khaleina. Chieina shitkasang saikorabingwui vang apamla atamla chikāmida lei kaji hi hāngngaiya. TBCI wui vang seihā sāmilu, Varivarāwui otram khangatui hi mikumowui pangshap eina sākharar maningmana. Kha ana lukhamashan khami atam tharan chili ithum mangā vāki kajina. Chieina seihā sāmilu kaji hi hāngngai. Chili ngasoda ishi shimkhurwui salam nathumli mida lei, ipreiva eina inaongalāva makārarthura, ot leihaokida makārarthura. Kha anina aniwui leikashi salam nathum saikorali chiphunda leida lei. Jubilee hi peida pamkhangaina. Khangachā i meeting vākha ngalānglāngda zatkahai i masāngaimana. Kha otpana masāpaithukida i akhama ngathor thak tāhaora. Akhama hi TBCI li shakazā leihao, laga shakazā program hiya halangwui date makakranglaga leikahai shakazā program na, ina mayākahaina chili. Chieina makhalanluipai jipa chi. Chithāhaokida akhama ngathor thak tāhaora, chieina nathumli ngasopamda makapaiwui vang, Jubilee makapaiwui vang, maringkaphā masāmilu kaji hi hāngngai. Kala chili langmeida sari hi mathālāk eina masālaga kathāda halangwui pulpit li kānganingla da maringkaphāla masāmilu. Ina iwui sari khamathā chi thānghaina wo, hanger li. Chieina iwui khangarāopa hiva bag li tipsangkahai. Kha phone, necktie, coat chiya tipsanghaiakha nganirhaora da ina thānglaga kahaina wo. Chieina ngathor chi, Tangkhul Baptist Church National Games Village wui pastor wui shimthar chikat kasā, chieina ngalāngda unglaga ishi aja hili matuimi sākida leida khalei, a hi ngaraisāhao, chieina tot tot eina iwui bag chi ina pack kasā chi, iwui phone la, coat la, necktie la malailaga i tākahaina thāda chi. Chieina thāda aja sari thāda sampat eina leida khalei hiwui vang, nathumli makachina da maphaningmilu, iwui khangazan eina hi thāda rākahaina. Ai necktie hila awui eina pokhuilaga sangda khaleina. Chieina Akhama theiakha thāda ali, ash, nawui necktie mathālākda da ali hānghaolu da jo. Ishiwui achāpava, athei khamathei kaji hi, achuwui topic va hi. I Galatians wui, Galatianaowui chithiwui, akhum 5 tuizā 20da 2, 3 chieina, paisin sālaga matuisika da chungchosā jina. Chili amanglāwui athei da zanghaida lei. Ishi Tangkhul tuili shenglāk eina mashokmana kha English wui eina pākha English li amanglāwui athei kaji singular eina sangda khaleina. Plural eina masangmana. Chieina na, Hanlangwui pana athei plural eina zanghaokida Galatia wui text chieina khamatui hi chākha machānāmara leida ina Jishuwui chānjam, athā khayāwawui chānjam chipa chili i ungkahaina ji. Jishuna chānjam kahāng hi, athā khayāomi akhana apam kachida athā hi yaovai. Ithumwui lui khavābingnava mangkhamu khayāo arāna da phaninda leira. Kathāda ngalungkhui apamli athā yaokhala, kathāda kasui khalei apamli yaokhala, kathāda shongfali yaokhala, ngalei kathum mangli yaoki kajina kaji hi kaikhana phaningda wuklungli phaningda leira. Kha Jishuwui atamliya, athumna lui khavā atam hi ngateiya. Ngalungkhui khalei apamlila athā yaosanga. Shongfawui apamlila athā hi yaosanga. Kasui khaleiwui apamlila, kashat khalei, karong khalei apamlila athā hi yaosanga. Yaosang kahai chili seiwui langkol chi singlaga, ngalungkhui khalei apam chilila athumna katakra. Kashat khalei apam chilila katakra, kāngakhunra. Shongfa khalei apam chilila kāngakhunra. Chieina chiwui thili kashokbing china shokhaira, makashokbing china mashokthura. Chieina athā yaoda khalei hi ithumnava Varivarāwui pao khamathā da ithumna khui. Chi mashunga. Varivarāwui pao khamathāna, Varivarāwui pao khamathā hi Varivarāwui lukhamashan dala ithumna khuipai. Athā khayāwui chānjamna hāngda khalei paova, Varivarāna awui lukhamashan, awui paokaphā lukhamashan hi ithum saikorali michang makhailākla ngaraichāda misera kajina. Naoda ithumna Varivarāwui mangāli nganinglaga, khisāda Varivarāna na ili nemmeida somihaokhala da ithum mahāngpailākmara. Varivarānava ithum saikorali ngaraichāda somida khaleina. Yanglaga Halangli teomeida yaosa, Ukhrulli chungmeida yaosa, Somdalli teomeida yaosa da Varivarāna chi mathāmana. Varivarāva kha kachida, apam kachida ngaraichāda awui athā hi yaosangna. Kha yaokasangwui thili, athei khamathei makhamathei chiya Varivarāwui ot maningluimana chiya. Chiva chiya ithumwui otli thai. Varivarāna okathui saikorali ngaraichāda somira, lukhamashan mira. Kha athei khamathei chiva chiya nawui iwui tungli leihaira. Bible li ithum phaningungsa. Noahli Varivarāna ashiwui shimkhurli kanmira da hānga. Noahna pao chi sālaga marikhong sema. Marikhong masemsā chiya ashiwui shimkhur hikthathairara. Varivarāna paokaphā chi hāngmiya, lukhamashan chi hāngmiya, chi shālaga Noahna ot sāi. Chiwui vang eina Noahshi shimkhur chi kharing samkaphang. Varivarāna lumashanmihaowa da ina chiwui tungli pipamakha, sokhami maleimara, society khangachei mangavāmara. Abrahamli, Varivarāna ina nali ngalei kachungkha mira, nao kachungkha mira da ngashitmiya. Ngalei kachungkha hi kachiwui eina haophok khala jiakha, apreiva Sarah kathi atam tharan chili, Abrahamna Hitnao akhawui, Ephronwuili vālaga ngalei lokhui, apreiva Sarahli chifa khavai lokhui. Varivarana ali ngalei kachungkha mira kaji hi Abrahamna rida ngalei kateonao akha lokhui kahai thili maron, maron, maronda reisang jina. Varivarana hāngda Abrahamna shimli pipamsi jiya, awui ngalei mathuikasang chi maleisāmara. Varivarana tuingkhangsit chi akha. Chiwuitungli Abrahamna ot kasā chi akha. Abrahamli Varivarana nali naothun kachungkha somira da hāngda lei. Nao kachungkha somira da hāngda lei. Abrahamna kasā eina pamsā chiakha nao rārala. Chi mathāmana. Ana chi shākhaleolaga Isaacwui vang apreiva vāphāthuihaowa. Ana ashi awui rao akha aramli Isaacwui vang apreiva phākhavai da chihonga. Varivaramangna ot kasā chi, chieina okathui hi mangacheipaimana. Mikumo ithumla ot kasā chi leiki kajina. Naoda Israelnaobingli Varivarana nathumli Israel kaho, Canaan kaho apam chi mira da hānga. Kha athum rai ngararlaga samphanga. Ithumwui sharukla zangda khaleina. Ithumwui sharuk mazangla sokhami semra kaji hi, Varivaramangli chihānlaga semra kaji hi masāpaimana. Chi ithumwui Bible na tamkasai chi maningmana. Ithumwui Tangkhulwui kharing kharakliya i pira, ili phāwuilu kaji hi ithumwui kharing kharakli chikathā leisālapai. Kha Bible liya Varivarana mira, chiwui thili ithum ot sālu. Chithākha ithumwui society, ithumwui church ngacheira kaji hi zangda khaleina. Ishi Tangkhulnaobingwui chakshi akha lei, ara kasāngkha ithum hi okathuili rārāhaokida Tangkhulnaowui kashok kazang chi kateokha thei, theichaowa da i mahāngga, kha kateokha thei, ishi Tangkhulnaobingwui chakshi meithui kaji hi ngachang makakā hi hina. Lairik mapāla kathāda i pāsāhaora. Lairik mathemla ili otpam hi khamathā hi milu kida kathāda samphangra. Varivarana ithumli akui ngatok hiya mathāda mida. Ithum saikorali akui ngatok hi ngaraichāda mamimana. Kha ishi Tangkhulnao kachungkhali, tribalnao kachungkhalila i ojā sāsāhaida ina thei. Akui ngatok hi, khamathā hi, khami hi lei jina, ishi Tangkhulnaoli. Kha ishi Tangkhulnao kachungchangna chi mashichinthu jina. Chi mashichin chieina officer sāki kaji, akhava sāki kajibing chi, masāla leingaphuli pāzatlaga, mirin chi pārtālaga zatda khalei, kachungkha leida khaleina. Khiwuivang da, Varivarana ili, iwui mirin chi saikora sāmilu, iya thāda pipamra kajiwui attitude, chiwui ningphaning chi leihaokida ishi Tangkhulnaobing hi, ishiwui reikasang hi khavāt kahaina. Shapshinaobinglila ngasopamhaira, college lila ngasopamhaira, tamngarumhaira, hostel lila ithum ngasopamhaira. Shapshinaobingna ithumli themkhamei maningmana. Atam akhali shapshinao masamphangranglakha, ngasonao masāranglakha, athumna themmeika da phaningsai. Aram chi, development aram chi leimeihao, ot khamathā saikorala chili khalei thāhao, chieina chithākha athumna themmeida leira, athumna phāmei leidalei da phaninga. Kha shapshiwui ngaleili vālaga athumli ngasopam chieina phap, ina phap tākhui akha lei. Athumna ithumli malāngmeimana. Athumna ithumli lāngkhamei pava opportunity, tanza chi, chi kateokha mathāmeihaowa kaji tuina. Athumwui apamli college mathāmeihaowa. Athumwui apamli school mathāmeihaowa kaji meiya. Maningakha akui ngatok kasāva athumna ithumli malāngmeimana. Varivarana ithumli mikahai akui ngatok hi mathālāk eina shichinlaga lairik pākha, ithum khisāda Varivarana masomikida lairik ithum mai pāphalungra. Halanglila lairik kapā kachungkha shokkhavaiwui vang ava avāna seihā sāmilu, church na katommilu. Ina khararchan hi achonthang chang Ukhrulli hānghaira chang, hi iwui khararchanna, kha i thāda langshok khavai vang kahāng maningmana. Hiva hi ina hāngda khalei hi. Kha nathumna nganālaga kannā kapai leila sālapai vangda i kahāngna. Rarhailaga ithum hi hāngda i langshok khavai vang i maleimana. Hotnāhaiakha ina arui hāngda khalei, hotnāhaiakha ithumli Mayangnala, Meiteinala, Shapshinala malangmana kaji hi. Ina kathāda theikhala jiakha iwui mirin example na ina thei. I PU kathā atam tharan chili, ishāva Ukhrulli nurse sāsai. Chieina i Imphalwui eina iwui lairik chi katonga khaluikhuilaga, i Ukhrulli lairik kapā khavai va January li kai. Ithumwui exam hi atam tharan chili March li thāsai, PU hi. Chieina i kai, chi atam tharan chili District Hospital chi, arui UBC katharva maningla kachamba, chiwui azingzang chili leida leisai. Ishila khilawui UBC wui azingzang chili quarter leisāda, chili pamma. Ishiwui shim azingzang chili Doctor Mingthing eina apreiva Amy, apreiva Amy la nurse sāhaokida chinaoda chili rāpamma. Kha i kakum chi ani chili marāpamrangsa. Chili khipākha maleisāmana. Hospital ngalem chili hotel akha leisai. Chili i lairik kapā khavai da ina lairik kālaga ina lairik kapā chi ngathor eina thuilaga ngayā eina nungla pā china. Mangasām china. Chieina ishāvana ngachee kahaina. Lairik pānāhaokida iwui kuingatok hi sāzāhaolapai, iwui phasā sāzāhaolapai da. Chieina ishāvana ili paisa miwo. Inao chāshok mongla da chang. Shimli pamshonakha, nawui kuingatok la sāzāhaolapai, lairik pā chieina. Chieina na shimwui eina kha yamshokhaolu cho, kha zatthuihaolu, chāshok monghaolu da, ithum atam chili Wino Bazar, arui chuitā kahai apam chimang chili hotel leisā china. Khangatei apam maleisāmana, Viewland lila maleisāmana da hāngda lei. Ishi Tangkhulwui mirinli chikathā khararchan chi kayākha shokda leikhala. Naona lairik pānāhaokida ava avāna, ei, akuingatok sāzāhaora, ali yaothui ngasakhaosa da paisa khami hi kayākha leikhala ishi Tangkhulwui mirinli chang. Ina iwui khararchan kahāng hi langshok khavai kahāng maningmana, kha ithum phap tākhavai chang, ina hāngda khaleina wo. Hotnāhaiakha, pāhaiakha, masuitāmana ithum. Shapshinaona mahenmeimana ithumli. Kha athumna kateokha akuingatok hi thakmei kajiva va, athumwui ngaleili kashok kazang hi thāda toimeida theihao, kumeida theihaokida, athumvana tanja kashok atam tharanli, thāda thakmeida yonkhuiya athumva hina. Kha akuingatokva va, ithum kasā hili thāda malang china chang. Lairik yanglāk eina kapā hili suikatā malei china. Eina yarongalābingli ina hāngkahai pana chang, na Meiteinaolila, Mayangnaolila, Shapshinaolila masuitāmana wo. Lairik pākha, pākha, na mangā vālākra. Khipānakha nali ot mamimara, mark teotang ngasakra kaji maleimara. Tangkhulnaona lairik mapāmana, third division shok chieina, o, iwui ojā Meiteinao china, Mayangnaobing china ili mathālāk eina makhamina da hānga. Nana mapāla kathāda khila samphangra, mark mathāda samphangra. Pākahai atam tharan chili khipānakha ithumli khila sākhavai maleimana. Mayangwui ngaleili vāya, ithumna yanglāk eina hotnākha, ithumli miran sāman chi mira. Shapshiwui ngaleili vāya, ithumna yanglāk eina hotnākha, ithumli miran chi samphangki kajina chang. Ithumli Varivarana somikahai kachungkha lei, kaikhabing akuingatok khamathā lei, kaikhabing hi lansinwui pongli mikahai lei, kaikhabing hi administration wui pongli mikahai lei, kaikhabing hi leadership wui pongli mikahai lei. Ila Varivarana lumashanlāk eina ishi Tangkhulnaobingli leadership li lemmet mikahai leida. Ishi Tangkhulnaobing hi kathānna thāntheida. Yaruili chang. I Varivarana mikahai lei china. Kha ishina chi mathālāk eina mashichinakha, shimānhaora. Ithumna chi khamashunga pongli mashichinakha, ithum hi shimān kaji leikahaina. Manglāwui athei hi matheisa jiakha ithum kateokha yangpam phungra, ithumli ot sāmikahai mibingwui kachigat kachot chi phaningung phungra. Ithum aja manglāwui athei hi zāda leiakha, shaida leiakha, Pettigrew kharāwui vang eina ithum chi athei chi shaida khaleina kaji hi mamalai phungra. Kha ithumna mamalai kaji akha leiya. Pettigrew hi ithumnava thāda Pettigrew hi Tangkhulli unglaga ringphālāk eina pammeida maphaninglu. Pettigrew hi Tangkhulli kapam hi chotlāk eina a kapamna. Awui shimkhurla hili pangmailāk majimana. Mai Tangkhulnaoli leishi a. Kha pangmailāk eina mapammana. Chotlāk eina pamma a hi. Kha paokaphāwui Jishu Khristawui vang ot sākhavai leihaowa da a hi khanglaga pamchin. Chiwui vang eina ithum aja awui manglāwui athei hi zāda khaleina. Awui manglāwui athei ana mikahai Jishu Khristawui athei hi mathālāk eina ithumna lokhuilaga zākhuisa jiakha ithum khangachei hi leiphungra. Awui atam tharan chili Vareshibing acham mathāmei kaji maleimana. Ina iramwui centenary 2009 chiwui history lairik kapi chili iramnaobingna khare haokaphokmina kapikahai chi ili pāngasaklaga chi ili khalatngasak china. Chili ina pākakhui lei china. Ishi Tangkhulnaobing hi Pettigrew atam tharanlila mi hi tharzāri majimana, mashungrik majimana. Chilila morei phung matailāk kahai kachungkha leisai. Evangelist kasā, Pettigrew wui azingli evangelist sākasā mi akhana, ana makhuiran kaji, ishi Tangkhulnaona. Ana makhuiran kaji, masingran kaji paisa khuilaga, ali iramva Reichumhaona samphanglaga, chithāda masāpaimana, nawui khaoli leida khalei paisa chi nawui maningmana kaji khararchan leida leida. Eina ithumwui ningli, awui atamli evangelist bing, missionary bing hi tharmeiya, mashungmeiya da chi maphaning phalungra. Chiwui atamlila ishi Tangkhulnaobing hi kakashungla leisaiya, makakashungla leisai. Ithum aja centenary hili Varivarāwui sokhamiwui vang ithum ali masot mayi ngayilāka, hithā phalungra. Kashungmeida masotsa jihaiakha, ithum moreila hāngphā phalungra. Hi khamataiya akhana, aja centenary hili thāda lumshilao sāsa da chiwui eina vāhaiakha centenary wui angayam hi kashunglāk majimara. Kha centenary hi sāmamanlaga, ithumna ithumwui mirin yangunglaga, kala ithumwui arui sāda khalei mirin yangzanglaga, ithum hāngphat khavai kachungkha leisāra. I marak marakli ngathorthak thuilaga, bathroom li zanglaga, kulari ngayot chili iwui azak yanglaga, marak akhaliya i khalatta mayanglengmana. Kulari ngayotli iwui azak thei chieina, ina ili yangrāda khalei chi theilaga, i hi khamashung khangarong kathara mila, i aya mashun tui hānghairala, i aja mashun ot sākida iwui wuklungli leida leila, ina i khalatta iwui kulari khayang atam tharan chili, marak akhali i khalatta mashilākta, mayanglengmana da i khalatta. Ithum hāngphat khavai leiya. Jubilee atam, centenary atam tharan hili, ichichāwui morei hāngphatakha, ithumwui centenary la mangā vāmei kajina. Ithumwui khongnai denomination Roman Catholic. Roman Catholic wui history tamda khaleibingna, Roman Catholic wui history hi 1962 eina phoklaga yang chiya 1970, 80 atam hitharan hili Roman Catholic wui mi mashing hi masuitāhaowa da hāngda leida. Kala dharma rinla sālāk eina leikasā chi lumlāk eina da chang, lumrarot Tangkhul tui eina jiakha lumsāsāda chang, thāda vāhaowa jida. Khiwui vang da athumna study sā chieina, 1962 eina 65 hili, Roman Catholic wui conference meeting kahaka kasā athumna chili Vatican II hoi. Athumwui meeting kasā chi zingkum kathum sā chieina, 62, 63, 65, 62, 63, 64, 65 eina kasā thai. Pamshonna majimana, kha athumwui kathānabing chi marak marakli Vatican li kālaga sā jina. Chieina chiliwui meeting kasāwui phākashok akha khikhala jiakha, ara ithum hi, ithumwui Roman Catholic members bing hi Varivarāwui lukhamashan leikashi hi hāngchitheilāksa, tharzar eina hāngchitheisa da chi tamchithei chi. Kha chili ngasoda moreila hāngpat khavaiwui vang sāsa kaji hi mahāngthu jila chi. Chi mazangthu jila. Varivarāwui lukhamashan leikashi hāngchitheisa. Chi phāna kahaina, ithum paokaphā hi chilāka. Kha chili ngasoda moreila hāngpatsa kajipa chi malaihaokida, chipa chi mahāngthukida, Roman Catholic Church hi 1962 eina haophoklaga 70 rākharā, 80 rākharā hili suitāhaowa jida. Athum kathembingna khili yanglaga chang. Chieina ithum morei hāngkaphat hi ithum leiki kajina wo. Kha mi khangateili hāngphatlu kaji tui maningmana, kha Varivarā eina i hāngphat ngaroklaga sāhaiakha ithumwui hili kakashung hi rāpai jina. John rahikmina hānga, Jishu Khrista rahikkhami atam tharan chili. Jishu Khristali pandamda kahāng maningmana, kha ana Pharisee eina Sadducee bingli hāngda khaleina chang. Athei makhamatheiya arong chiliya, ara ngahā chi parhaira. Angayung chili ngahā chi parhaira kaji. Chieina ithumnava aja rāshungda kaphaningpava bichar chi sāki jihaira da phaning jina. O ili makaphā rāngasakki jihaira, kula atungli rāparki jihaira da phaning jina. Kha lui khavābing ithumna thei, ithumna theiya. Athei rong hi mathei, mathāda matheingasaksa jihaiakha, kateokha sapmidala, kakaobing chi hektāhai, laga sāngnā kahaibing chi kateokha yortāhao. Angayung hennā kahaibing chi kateokha sāmathāmi. Chieina John rahikmina yortā khavai ngahā chi haihaira kaji hi bichar sāmihaora kajila zanga, kha ithumli sāmathāmihaora kajina da kajiva azingzang chili ana ahik, māwui maram sāngda ahikbing chiya phanthuihaora, kha mā kazangabing chiya khuihaora kaji leida leida. Sāmathāmira kajida chi. Da sāmathāmira jiakha makaphā chi khuishokmihaora, kaphā chi haimihaoki kajina wo. Centenary atam hitharanli ithumwui makaphā khavāt chi Varivarāli misanghao. Khamathā chi singlaga ithum ot kasā hi darkar sā jina. Tangkhulnaobing ithum ngachei ngasakngailāka. Arui school khamathā akhali ojā sāda khalei akhana hithāda awui observation hi hāng jina, ana tamkakhui. School khamathā akhali ojā sāda khaleina. Ana ojā sālaga Tangkhulnaobingli, student bingli, katamnaobingli kakharar chi Meitei Mayangbinga, ya, ningshilāk haira kho ojā ili mashungkhamiwui vang da khuisangi jida. Ishi Tangkhulwui katamnaobinga ojāna khararrakha shithui malung vāthuihaowa ji. Kathāda reisangura? Chithākha iwui khavāt chili mina mathālena hāngchitheida leilaga, chi o hithāla da theikhuilaga mashungkhui maningla, kha chili malung vāthuihaiakha kathāhaokida. Ithum khalatta, ithumwui makaphā rākathei atam tharan chili, o, ningshihaira kho, i phāmei khavai vang sāki kaji hi leiki kajina. Aya chi ili premarital counseling masakzāranglakha preikhar sāhaoki kaji khani yaron ningla counseling vang rai. Meiteinaona. Chieina Meiteipa hi counseling sāda khalei atam tharan chili iya matheimana. Kha a hi phasā kachot haokida, kateokha chotda kapam thai. Chieina counseling kupkahai thili ana ili phone sārāsai. Ana ili hānga, "Ojā, ili pheomilu. Nana counseling sāda khalei atam tharan chili, i angayā chi kahuida pihaokida, ili phasā chothaokida, i nana kahāng chi mathālāk eina concentrate masārarthuda. Kha i phasā chonnā kahai vang ili pheomilo da hānga wo. Ina counseling kasā, Tangkhulnaoli couples li counseling kasā, chunghairara. Counseling sākahai couples bingna ili telephone sārāsālaga, "Oh, pastor, nana counseling sāda leilaga, inina maningkasang chiwui vang pheomilo," da akhala maleiranga ili. Kha Meitei pāshiya acheireiva, athum hi theikhameibingva rātheivāda athum hi. Ina ayāwui chi, athumwui chi nguihaira kho. Ili pheomilo, i mashung khavai vang, phāmei khavai vang sāra kho kaji hi ana hānga. Tamkhui phalungra ithum, Mayangwui einala tamkhuisa, Meiteiwui einala tamkhuisa, Shapshiwui einala tamkhuisa. Athei khamathei, manglāwui athei khamathei hi matheiki kaji haiakha, ithum saklāk eina, lungtumlāk eina ot kasā hi leiphalungra. Ithumna athei mamatheiakha, ithumwui church hi shimānhaora. Aruihon avocado hi ithumwui ngalei kachungkha rāshokda lei chang. Hithāda leimamangli kharā maningmada. Kha avocado athei mathei chieina, awui alung chili athā zanga wo. Athā chi ungling chieina ithumwui ngaleili avocado hi rākashokna, avocado hi rākashokna. Athei maleisāsi chiakha avocado maleisāmara. Atheiwui lung chili athā lei chieina maron, maron, maronda hithāda khavāna. Ithumwui Tangkhul church, ithumwui Tangkhul society, akhama khanao thang, zingkum 100, 200wui thili leingaila, athei mathei phalungra. Athei mamatheiakha, athā chi kachili lingsangwuida, athei ithum mathei phalungra. Chithākha, ithumwui mirin hi thāda maron, maronda mathālāk eina vākaji akha lei. Ithum thāda haklāk eina sāsa kaji maningmana, kha thāda kashap chi kateoteo sāngarokka chi thāda phāra. Arui ithumna theida khalei Rome wui atamliya mi akha eina akha arena li, ground li sāthat khangarok chi gladiator kaji ithumna theida leira chang, cinema lila leidala gladiator da chang. Gladiator apam akhali rai khai, rai kapingabingna zanglaga akha eina akha sāthat khangarok hi ishi Vareshi sākahai thili leisāda. Rome wui sorkar hi Constantine wui azingli awungana, awunga rāsā chieina sorkar Vareshi sāthuihaoda. Kha Vareshi sāngasengsenglala mi akha eina akha sāthat khangarok chi, aruiwui arena li sāthat khangarok chi, chiya leisāda. Vareshi sāngasālala, aja ithum Vareshi sālaga naramwui ground hili Christmas atamli cho kapanga, rai kapanga, khani akha zanglaga akha eina akha sāthat ngaroklu chi, chi ungtārala, chikathā maleimara. Kha Rome wui atamli leisai. Mi khipākhana hi nguiya kaji saklāk eina maphaningsāmana. Kha pastor akhana jihaora lei chi atamli thāda mang chi chang, thāda pastor akha, Telemachus kaho akhana, hi mamashungmana chi theihaokida, athum hi chithāda ngararda khalei atam tharan chili, athum ngamuda khalei marak chili zanglaga ana Khristawui mingli hithāda masāpaimana, thāhaolu da ana vākakham atam tharan chili, ali kazei eina, khai eina rungthathaowa. Chieina a chili thisangkahai eina, pisangkahai eina, yarui katongana phaptāhaowa, ithumna sāda khalei hi, hi mamashungthura da. Chieina, chithang eina thuilaga gladiator rai sākhangarok chi, sāthat khangarok chi, chi maleithui. January tarik 1 hi New Year mang maningmana. Kha Telemachus li phaningungva zimikshona. Ana awui mirin chikatmi chieina chakshilākda sākasā chi, chithang eina thāhaowa. Aja ishi Tangkhulli chakshilākda shokrada khalei leikashi yangsonnaobing, ithumna theiki kajipawa, ari shokraluirada leida, ari hi chang. Poppy wui, khiwui ari shokrada leida hi. Hi ithumna maningsāsi chang, ithumwui mitra kho. Iya chiwui thotli, kharewui pa chili i chiwui thotli zangsāhaida, chiwui chakkashi chi i theilāka. I yaron kaphāshapda leisāya, drugs na rālaga ishi Manipur wui yaron kachungkha khuithuikahai chi, chi 1980s atamlina chi, i yaron kaphā thatharda leisai. Arui drugs wui kazāt chi ithumwui ngachaili rāzangluihaira. Ishiwui society hi shimānra. Ithumna maningsāsi shimānra. I khananglāka hi phaninglaga, i hi khananglāka. Hina ithumli masāthatranglakha, ithumwui Vareshi mi akha khanina ngokshoklaga, Iyāwo Jishu Khristawui mingli hi mathāpaimana da khāmsapsi chang, ishiwui Tangkhul, Manipur ngalei hi kankhuishapra kho. Maningakha, chiwui khangashei chi, nawui shimkhurli mashokthuida yansangna mapamlu. Sāzā rāsāra. Khongnaiwui shim mei kachui chi, nawui shim chila chuirāsāra. Drugs hi ithum saklāk eina khuilāksa. Hiwui vang, Varivarana thao neomikahai mi akha khani, Telemachus na yongzanglaga kakham thāda, khamkashap thāda, ithumwui mirinlila khamkashap mi hi ithum seihā sālaga phāsa. Hikathā atam khamiwui vang ningshiluishitdalei. Varivarawui tui nganākahai nathum saikorali Varivarawui sokhami pangshap chi tāshungranu. Ina nathumli hāngkahai pava, Varivarawui sokhami ithumli ngaraichāda mi kho, mathāda shichinsa. Kala aja centenary hiliya lumshinaowui akhutpa china yuithuikahai masāngasaksa. Kha centenary hili Varivarali ningshisa, masotmisa, kala chili ngasoda ithum morei hāngphatsa. Iya morei hāngphatpai maleimana jiakha chiya, ishi centenary kasāwui kakhalat chi chākhamung shokta. Kha centenary sāmamānda ithum Varivarali morei hāngphatsa. Varivarawui pangshap sokhami lukhamashan chi nathum saikorali, kala Halangwui members, aja hili marāzangmada leida khalei, ayarli pamda khalei, Ukhrul, Imphal, Delhi, Bangalore pamda khalei, nathum saikorali Varivarana somiranu. Kala nathumli sokhami mangā chieina, nathumli ngarumda khalei, ithum kathā kha khangatei eina rāda khalei, ithum kathālila, nathumwui sokhami china longtālaga, pemthuda longtālaga, ithumna rāzangda khalei chi, ithumla chirkhuiga. Ithumna thaida khalei chi, ithumla thokhuiga. Varivarawui ming china mashimānda tekmatei chingranu.